Аԥсны архитектуратә баҟақәа актәи азқьы шықәса ҳҳәеира иаҵанакуа, абас ахьӡуп аусумҭа. Уи шьақәгылоуп ххык рыла. Актәи ахы азкуп Аԥсны 17-тәи ашәышықәсқәа инаркны ҳаамҭа аҟынӡа археологиеи архитектуратә баҟақәеи рыҭҵаара аҭоурых. Аҩбатәи аҿы иазааҭгылоуп еиҳа иҭҵааны иҟоу архитектуратә баҟақәа. Аусумҭаҟны аҵарауаа рматериалқәа рыдагьы ахархәара амоуп автор ихатә ҭҵаарақәа. Инал Џьопуа еизигеит имаҷымкәа аматериалқәа хаҭала дызлахәыз аекспедициақәа рҟны. Урҭ зегьы акандидаттә диссертациаҿы ихы иаирхәеит. Ари аусумҭа алаган 2014 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥсуа институт аҿы аспирантура аҿы аҵара, аҭҵаара, ари азҵаара ҳаналагаз, ихыркәшан 2019 шықәсазы ари ҵакыс иамоу адиссертациатә усумҭа, Аԥсны абаҟақәа актәи зқьышықәса рыҭҵаареи аматериалқәа абаҟақәа ирыдҳәаланы иҳамоу, насгьы уи ашьҭахь, хымԥадатәиу ирыдҳәалоу архитектуратә баҟақәа, еснагь ирыдҳәалоу абаҟақәа рыхьчара. Ахԥатәи ахаҿы автор дазааҭгылеит абаҟақәа реиқәырхара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аамҭак азы Аԥсны абаҟақәа ихарҭәааны иҭҵааны иҟамызт. Ааха роуеит архитектуратә баҟақәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Урҭ рҟынтә аҭҵаарадырра зызкыз маҷын. Аха абаҟақәа рыҭҵаареи урҭ рыхьчареи азы акрызҵазкуа ашьаҿа ҟаҵан 1922 шықәсазы. Ҳаамҭазтәи аҭҵаарадырра иамоуп алшарақәа ҳҳәеира иаҵанакуа аргыларатә усурақәа ртехнологиа аҭҵаара. Иаагозар, Бедиатәи, Лыхнытәи, Мықәтәи уҳәа Аԥсны егьырҭ ауахәамақәа рҿы хәы змаӡам аматериал аҭҵааразы иуԥшаауеит. Ари аусумҭаҿы актәи зқьышықәса иаҵанакуа абаҟақәеи ауахәамақәеи, насгьы ашьхарақәа рҿы, аҳаракырақәа рҿы иҟоу ацангәарақәа ҳәа ззаҳҳәо абаҟақәеи актәи зқьышықәса азы иргылаз, насгьы Аԥсны жәытә ҳәынҭқарра 8-тәи, 10-тәи шықәсазы ишьақәгылаз, ирыдҳәалаз баҟақәа. Ҳәынҭқарратә усԥҟақәа хацыркны иҟан 1924 шықәсазы, ишаҳдыруа еиԥш, абаҟақәа рыхьчараҿы убри азҵаарақәа ирыдҳәалоу аԥҟарақәа шьақәырӷан. Уи ашьҭахьгьы убырҭ азҵаарақәа, абаҟақәа еиқәырхо усқәас иҟаҵақәаз зегьы иҟақәаз иаҳдыруаз еидкылан ахԥатәи ахы адиссертациатә усумҭаҿы иоуп. Аусумҭа автор Инал Џьопуа адиссертациа аиқәыршәара даналагоз иҽазишәеит анаҩстәи азҵаарақәа реилкаара. Ҳтәылаҿы ҳҳәеира иаҵанакуа археологиа, архитектуратә баҟақәа рыхьчара, рыҭҵаара аус ацклаԥшра, археологиатәи ахьчаратәи аиҭашьақәыргыларатәи аусурақәа рҿы аҭҵааҩцәеи аҭҵаарадырреи акультуратәи аиҿкаарақәа русзуҩцәеи рлагала анализ азура, иара убас архитектуратә баҟақәа рыҭҵаара ицәырнаго ауадаҩрақәа ралкаара. Ас еиԥш аусумҭа иаҳнарбоит Инал Џьопуа ҵарауаҩык иаҳасабала дшышьақәгылахьоу ҳәа азгәеиҭеит уи иоппонент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Алик Габелиа. Хымԥада, иара ишьҭихыз атема иахьагьы, иацгьы, уаҵәгьы даара актуал змоу темоуп. Избан акәзар, есымша иаҳҳәар ҟалоит, иаҳауеит, ана баҟак дырбгеит, ана ииашамкәа аус адурылоит, ииашамкәа еиҭашьақәдыргылоит ҳәа есымша иаҳауеит. Убри аиҭашьақәыргыларақәа ииашаны имҩаԥысларц азыҳәаны, абри иусумҭаҿы, аҵакыҿы, иусумҭаҿы иаҳбоит абри иҟаҵатәу шьаҿас иҟаҵатәқәоу. Абаҟақәа ирызкны азакәан ҭыжьуп. Ахьжәымдыруа ҳзакәанқәа иахьа ишақәныҟәо, ҳшақәныҟәо, зегьы ҳшақәныҟәо. Ашьауӷатә закәан уақәымныҟәар уҭаркуеит, ари азакәан аус зуа уақәымныҟәар, ну, аштраф ҳасабла џьара капеикқәак удыршәар ҟалоит. Уи рдыруеит ауаа. Убри азы абри аусумҭаҿгьы иҳәеит, абри азакәан хәыҷык еиҭарҿыцтәуп, ирӷәӷәатәуп. Азакәан еилазго ашьауӷа анӡа, ақәыршәара анӡа инагара. Мамзаргьы штраф ҳасабла даара дзызҵымҵуа ауал иқәҵатәуп. Аусумҭа ианахцәажәа ашьҭахь иҟаҵан азгәаҭақәа, анаҩс иӡбан Инал Џьопуа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.